Azul fell-awen ɣer tilivizyu n teqbaylit takanadit, Taqesmust neɣ TQ5. Dagini Lmulud Ubizar, amsawaḍ n TQ5 di Paris, neɣ si Paris ma yehwa-yawen. Ihi, ass-agini n lḥedd, 30 magu, 30, yeɛni cureṭ, s tmaziɣt cureṭ, di magu, 2021. Ihi, ass-agini aql-aɣ nuɣal-d ar dagini ɣer umraḥ n tegduda tafransist, yeɛni la place de la République française. Am akka wen-d-nenna, nuɣal-d i wakken daɣen i wen-d-nawi isallen n wayen ad d-iḍerrun akka tura dagi, d ukemmel n tnekra agi umi qqaren Lḥirak, daɣen d wiyaḍ nniḍen, ama d ikabaren, ama d imussuten, le FFS, le RCD, d wiyaḍ nniḍen, neɣ le MAK, d wiyaḍ. Meɛna, ɣef wakken nwala ass-agini, ulac-iten aṭas dagi, ulac aṭas dagi, ass-agini n 30 di magu. Ass-agini, ma nwala belli ulac wigad-agi umi neqqar le MAK neɣ anabaḍ. Ihi, am akka wen-d-nenna, ddut-d yid-neɣ i wakken ad wen-d-nawi tugniwin neɣ isallen i TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Ihi, am akka wen-d-nenna daɣen, ad d-nesmekti belli ass n 28-nni, ass n 28-agi iɛeddan di magu, surfet-iyi, Lḥirak-agi neɣ win umi qqaren tanekra s teqbaylit, rran ruḥen ɣer Genève, ɣer l'ONU, neɣ ɣer uɣsur n izerfan n umdan. Lameɛna ilaq ad d-nesmekti belli deg useggas-nni n 2005, yeɛni 2005, iɣsuren igraɣlanen yessawalen ɣef yizerfan n umdan, nezmer ad d-nini belli izerfan n umdan uɣalen ur sen-ttaken ara azal deg umaḍal. Aṭas n tlufa, akka am taluft n tmurt n Leqbayel, deg wayen yeḍran di 2001, ɣer dagini ulac win i sen-d-isellen, ulac win i sen-d-ismeḥsen, ulac win i sen-d-ismeḥsen. Lbaṭel yeḍran, lbaṭel yexdem deg-sen udabu amhersan aɛrab iḥewṣen Lezzayer si 62, d akken ulac win i sen-d-islan i wayen yeḍran di tmurt n Leqbayel, i wayen ixedmen di tmurt n Leqbayel. Ihi ilaq ad d-nesmekti belli iban-d am akkenni tanekra-agi neɣ Lḥirak ur teẓri ara belli izerfan n umdan deg umaḍal ulac win i sen-ittaken azal ass-a tura. Imi tizemmar, yeɛni les puissances n umaḍal, le monde, les puissances du monde, rran di ṭṭerf izerfan n umdan, maca ur neẓri ara acimi Lḥirak-agi neɣ tanekra-agi truḥ ar Genève. Am akkenni iban-d belli ur sɛin ara, ma nezmer ad d-nini akka, isallen iṣeḥḥan ɣef timsal icudden ɣer umaḍal, yeɛni les questions internationales concernant les droits de l'homme dans le monde, et en particulier soit en Algérie, soit en Kabylie. Ilaq ad d-nesmekti belli annect-agini mazal ur t-ẓrin ara. Ilaq ad neḥṣu belli ur d-qqimen ara izerfan n umdan deg umaḍal. Ulac wi yekkaten yis-sen ala wigad yellan yesɛan iɣeblan imeqqranen, neɣ timura, neɣ igduden yesɛan iɣeblan imeqqranen, akka am ugdud aqbayli, neɣ ma yehwa-yawen, Izzayriyen. Ihi, am akka wen-d-nenna, ddut-d d TQ5, ad wen-d-tawi tugniwin neɣ isallen n tilawt, la réalité, mačči d azewweq n wawal, neɣ am akken xeddmen kra, ayen ay iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ay qqaren d ayen ay iḍerrun di Lezzayer. Yili ur nwala ara akkagi, ma ffɣen-d di Ɛennaba, ma ffɣen-d di Qsenṭina, ma ffɣen-d di Wehran, ma ffɣen-d di Mestɣanem, ma ffɣen-d di Belɛebbas, di yal tiɣmert n tmurt n Lezzayer. Ur nwala ara annect-agi. Nettwali belli tanekra-agi, tagi umi qqaren Lḥirak s taɛrabt, ḥala tamnaḍt talemmast n Lezzayer, ayen umi neqqar le centre de l'Algérie, le centre du pays, l'Algérie, c'est les Kabyles. C'est les Kabyles qui mènent le combat contre le régime algérien. Maca aṭas n wid ara d-ittmeslayen deg wallalen-agi-nni n taywalt, la communication, radio, ajernan, télévision, ala ttmeslayen ɣef Lḥirak di Lezzayer, lameɛna ad nettwali timeẓriyin, yeɛni les vidéos, d tamurt n Leqbayel ara ileḥḥun. Annect-agi-nni cukkeɣ ur ilaq ara ad neskiddeb ɣef iman-nneɣ. Ma ur sɛin ara wid ara d-yawin isallen di Wehran, di Ɛennaba, di Qsenṭina, di yal tiɣmert n tmurt n Lezzayer, ur k-tettarra ara tmara a bnadem ad teskiddbeḍ, ur k-tettarra ara tmara ay ajernan ad teskiddbeḍ, ur k-tettarra ara tmara a tilivizyu ad teskiddbeḍ, ur k-tettarra ara tmara ay awal ad teskiddbeḍ, ay amdan ad teskiddbeḍ. Ihi annect-agi ur ilaq ara. Annect-agi c'est l'instrumentalisation de la population kabyle au détriment de, yeɛni, sur le, i Lezzayer-agi-nni. D ayagi i d-iḍran ula deg iseggasen-nni n ṭṭrad, yeɛni n lgirra. Tecfam irkelli, llan wid icfan deg-wen, asmi i sṭerḍqen 54, 62, almi i kkren yergazen n tmurt n Leqbayel i wakken-nni ad wten akarṭuc n 1er novembre di tmura n Lezzayer, di temnaḍin n Lezzayer nniḍen, wamma deg wiyaḍ nniḍen ulac wi d-yekkren. Annect-agi ilaq ad teḥsum. Ilaq ad d-nesmekti daɣen di lawan-nni 11 les colonels i tesɛa la révolution, i 11 yid-sen d Leqbayel. Ilaq ad teḥsum annect-agi. Ihi ilaq nekni TQ5, ilaq ad ten-id-nini. Nekni di TQ5, tilivizyu taqesmut n teqbaylit, ilaq ad t-id-nini i wakken ur tteffren ara ayagi. Acku llan wid itteffren i wakken ad awin agdud aqbayli ɣer umennuɣ, akken qqaren akkenni, ayen akk, akken iqqar umedyaz, ayen akk sɛewjen, mi ḥwaǧen ad ɣ-d-siwlen, ḥwaǧen-aɣ kan i uṣeggem. Tiɛewji d nutni i tt-isseɛwajen, umbeɛd ad ɣ-d-siwlen akken ad tt-nṣeggem. Annect-agi-nni d lɛar ameqqran, annect-agi d lɛib ameqqran, annect-agi-nni d akellex ameqqran. Ihi, TQ5 tessawal-d i Leqbayel i wakken ad akin di lleɛb-agi n rrecwa d lḥecwa. Izzayriyen, akken ur teqqarem Iǧazayriyen, d rrecwa d lḥecwa ara leɛben. Iyaw tura ad twalim s tilawt, la réalité, dagini deg umraḥ n tegduda tafransist, ayen ara tturaren, ayen umi neqqar l'unicisme. L'unicisme-agi-ni, meḥsub l'Algérie unie et indivisible, ulac wi izemren ad d-yini tamuɣli nniḍen neɣ ṛṛay nniḍen. Annect-agi-ni d lmuḥal ad t-qeblen Iqbayliyen. D lmuḥal ad t-qeblen Iqbayliyen i yebɣun tacacit, i yebɣun yersi-tt. Meɛna ur t-qebblen ara, acku annect-agi-ni d akellex, d lexdiɛa. Ilaq ad teḥsum annect-agi, ilaq ad teldim allen-nwen. TQ5 tella dagi i wakken ad wen-d-tawi tilawt, la réalité. Mačči d azewwaq n les images neɣ n tmeẓriyin, les vidéos. Ihi, di teswiɛt ar tayeḍ, ḍefret TQ5, ad wen-d-tawi ayen iḍerrun di tilawt, ce qui se passe dans la réalité. On voit que des gens se jettent dans des parcs de fortune. Ihi, aql-aɣ nuɣal-d ɣer-wen, TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Dagi Lmulud Ubizar, amsawaḍ n TQ5 si Paris. Il faudra demander le micro, sinon je... Ihi, ddut-d yid-neɣ, ddut-d TQ5, ad wen-d-nawi ayen iḍerrun dagi ass-agi-ni n lḥedd, 30 di maggu 2021. Je ne vais pas refaire l'analyse de la situation en Algérie parce qu'elle a été faite déjà. Am akka d-tettwalim, am yal tikkelt, iɛricen-agi llan dagini, akken ma llan, dima d widak i d-yettasen, ass-agi nezmer ad d-nini ur yelli ara aṭas n lɣaci. Ur yelli ara aṭas n lɣaci ass-agi-ni, mačči am wagguren iɛeddan. Ihi, dagi akka tettwalim, dima, ayen umi neqqar imagdayen igdudaniyen, le FFS. Une grande marche pour le climat, ici en France, à Paris. Yella l'UDR. C'est parce que l'on considère que Solidarité, l'écologie est plus démocrate, que jamais un sujet politique. Meqqaren Solidarité En Algérie, les questions environnementales ne sont pas à l'ordre du jour, malgré la gravité. Ad nɛeddi ad nẓer aric-nsen, yeɛni stand. Nous faisons face désormais. 12 empires étrangers. Évidemment, il y a des mouvements partout, ça va. Personne ne parle. Mais Ce que je voulais te dire, c'est des changements, mais vraiment des changements total. L'Algérie d'aujourd'hui, c'est pas l'Algérie d'hier. Et puis merci beaucoup, merci infiniment pour sa parole de 5 minutes. Vraiment, merci beaucoup. Tanemmirt-ik, a gma. Donc, comme vous le voyez, vous pouvez prendre la parole, vous pouvez vous exprimer, donner vos avis, dire vos critiques, vos remarques, vos idées, vos questionnements. C'est l'objectif même d'une agora. On a le ministère de la Transition. À juste titre, agora, ça a été créé dans la Grèce antique. C'était les débats publics entre les citoyens, entre les dirigeants, dans la société civile, des femmes et des hommes œuvrent avec toute leur énergie. C'est parce que c'est en échangeant, c'est en communiquant, c'est en dialoguant entre nous que nous allons aboutir vers un projet sérieux, un projet que l'on pourra défendre pour l'Algérie, dont tous nous rêvons, l'Algérie démocratique, l'Algérie libre, l'Algérie sociale, l'Algérie régionalisée, l'Algérie qui respecte la pluralité, l'Algérie qui respecte les régions telles qu'elles sont, qui ne fait pas les régions. Parce que, mesdames et messieurs, une chose à dire, il y a des régions aujourd'hui en Algérie qui sont Ulama, ulama yemmeslay-d fell-as Karl Marx, dɣa ɣef tmurt n Leqbayel, asmi d-iruḥ ɣer tmurt n Leqbayel, Karl Marx yemmeslay-d ɣef la démocratie yellan di tmurt n Leqbayel. Se trouvant à l'intérieur du lac Mézaï, il a mené pourtant des actions pacifiques. Quand on est un défenseur de l'environnement, un amoureux de la nature, on dérange. Awal agraw d isem n tejmaɛt n tmurt n Leqbayel. D acu kan, asmi i d-usan, i d-tekcem tneslemt ar tmurt n Leqbayel, teɛreḍ ad tesseɣḍel awal-agi agraw, dɣa tesɣeḍel-it, yeqqim-aɣ-d wawal s waṭas, sseqdacen s waṭas, isseqdacen tajmaɛt. Mi tajmaɛt, awal tajmaɛt i yuɣalen d aqbayli, lameɛna aḍar-is d aɛrab, tajamuɛ, ijmaɛ, d aɛrab. Lameɛna mačči d awal aqbayli n tidet, awal aqbayli n tidet d agraw n taddart, d agraw am akka wen-d-nenna, nezmer ad d-nini ahat d igrigiyen i t-yewwin, imi semman agora. Nezmer ad d-nini daɣen belli aṭas n wawalen n tmaziɣt neɣ n teqbaylit i yellan deg waṭas n tutlayin, agi umi neqqar tilatiniyin. Ama d taspenyulit, ama d taṭelyanit, ama d tafransist, ama d waṭas n tmeslayin nniḍen. Lukan ad nedlu ɣer tmeslayt, tmeslayin-agi, nettaf awalen n teqbaylit neɣ n tmaziɣt. Amedya, ad d-nini agriculture, iba d awal yella wawal aqbayli daxel, iger, culture, agronomie, kif kif. Daymi d-neqqar belli agora, yezmer lḥal yusa-d d wawal agraw. Agraw, nezmer ad d-nini d aẓar n wawal. Imi aẓar-agi n wawal agora ur yefrurex ara di tegrigit, yeqqim kan akken. Daymi, amek i nezmer ad naf belli mačči d agrigi, imi ur yefrurex ara. Maca deg tmaziɣt neɣ ma yella deg teqbaylit, yesɛa aṭas, yeɛni, n isuddimen, yeɛni les dérivés. Atan, yeɛni, cwiṭ n wawal ɣef wawal-agi agora. Nous éloigne du vrai sens de la vie. Daymi ilaq ad nẓer awal i nesseqdac dagini, deg umraḥ n tegduda tafransist. Llan wid yesseqdacen, yeɛni, kra n wawalen d-yusan deg tegrigit, maca ilaq ad ẓren, ad sɛun tamusni n wayagi ciṭuḥ. Alors que ces futurs humains auront surtout besoin de respirer de l'air pur et de boire de l'eau propre. Twalam belli lexṣaṣ yellan deg lɣaci-nneɣ neɣ deg ugdud-agi, pollue et emporte tout ce qu'il y a de précieux sur la planète. Daymi i d-nwala yettbin-d lexṣaṣ aṭas. La planète, la faune, la flore, l'air, l'eau et toute la biodiversité. Tous les jours, on entend parler de feux de forêt. Rappelez-vous l'été dernier, en Algérie et ailleurs, d'inondations, d'écosystèmes mourants. Mais combien de temps allons-nous encore attendre pour qu'une majorité d'entre nous prenne conscience que que le système dans lequel nous vivons nous détruit et qu'il est plus que nécessaire de créer un autre imaginaire, un autre paradigme, plus respectueux de nous-mêmes et de notre environnement. C'est ça le courage, monsieur le président. C'est ça le courage. C'est ça le courage. Mais nous pouvons au moins Donc, la parole est ouverte. Celui qui veut prendre la parole, il peut se rapprocher de moi. Juste en silence, Ayen i d-ibanen s waṭas dagini, nezmer ad d-nini, icudd akk ar wayen icudden l'unicisme. L'unicisme-agi ixdem axeṣṣar di Lezzayer. L'unicisme-agi d adabu i d-irebban agdud akkagi. Yerna daɣen nezmer ad d-nini seg iseggasen-nni n 20, ayen umi neqqar le populisme et le nationalisme i ihudden tamnaḍt-agi umi neqqar Lezzayer, maca agdud mazal yeqqim kan deg wayen umi neqqar l'unicisme. Yugi ad yeffeɣ di lɛeqliya-agi-nni i d-yusan neɣ i d-yekkan seg iseggasen-nni n 20 armi d ass-agi. Annect-agi yewɛer mliḥ i wakken ad yeffeɣ wegdud deg tlufa-agi-nni ideg yettidir. Mi ara nsel ayen i d-qqaren dagini, yettak-d udem am wakken-nni bɣan ad xedmen kan meḥsub une photocopie n kra n temsal yellan yakan. Xas akken qqaren-d le système ilaq ad iruḥ, anagraw ilaq ad iruḥ, lameɛna imi ara iruḥ, bɣan ad xedmen Lezzayer. Lezzayer-agi-nni, anida, ma yehwa-yak wen, anda ara d-yili wayen i d-yellan yakan, wayen i nettwali yakan. D annect-agi tura ur d-yettaken udem, anida ur yezmir ara ad d-yawi kra akkagi n umaynut iṣeḥḥan, yersen ɣef llsas n tilawt, yeɛni la réalité n tmetti neɣ n tmettiyin n temnaḍt-agi umi qqaren Lezzayer. Ilaq ad d-nesmekti daɣen Lezzayer d Fransa i tt-id-isnulfan, mebla ma d agella tcawer, yeɛni igduden-agi-nni yellan meqbel ad d-tas Fransa. Ilaq ad neḥṣu annect-agi. Nous constituons une véritable force citoyenne et politique dans les pays d'accueil, comme dans notre pays d'origine. Ihi, di teswiɛt tayeḍ, ddut-d TV5, ad wen-d-nernu tikliwin si sya akk ar ticki. Ad tili akka tura lǧuhit n 3 d wejdan, neɣ ɛeddan ciṭuḥ, ad tili d 4 war kra n tedqiqin, neɣ war 20 n tedqiqin. Ddut-d TV5, ad wen-d-nawi isallen n waya si sya ar ticki. Tous et toutes. Ɣef akka tettwalim dagi, rejet du vote de la honte sur la dictature. Ddaw n temhersa, ama iwat-wen leḥkem udebbuz. Maca wigad-agi-nni nezmer ad d-nini, wigad yessuturen, akka am le FFS, yessutur une assemblée constituante. Annect-agi d yiwen usuter i yellan si 62-nni ɣer dagi. Ayen yessewhamen d akken mazal ama d tuddsiwin n tsertit neɣ imussuten, d agad iḥesben adabu azzayri d adabu d azzayri. Yili amezruy yesskan-d belli mačči d azzayri. Imi am akken d-nnan dɣa imjuhad lweqt-nni neɣ imeɣrasen, d akken dɣa ayen d-yenna ger ineggura, akka am Lexḍer Burgaɛ, d akken d ayen i d-yenna, yenna-yak belli fermer les frontières, yeɛni, akken yeqqar netta, l'ANP n'a jamais été l'ALN. C'est la fabrique de De Gaulle, Nasser, Boussouf, Ben Bella et Boumediene. Ass-agi-nni, aṭas ur neẓra ara, maca ayen i d-ibanen aṭas, ḥesben belli adabu azzayri d adabu azzayri, yili d Fransa i t-issersen. Daymi nezmer ad d-nini ayen ixeddem di tmurt si 57 ar dagini, nezmer ad d-nini, yeɛni, la dictature ur tezmir ara ad texdem annect-agi. Lexdayem yecban wigi, ala tamhersa, ala le colonialisme i izemren ad ixdem akka. Ayen akk ixdem iban-d belli d tamhersa taɛrabt tineslemt, c'est le colonialisme arabo-islamique i yeṭṭfen tamurt, yebɣa ad iɣebbi ayen umi neqqar l'autochtonité, yeɛni arraw n tmurt, ineṣliyen, ijaddiwen n tmurt, akken ad issers, am akka ixeddem tura, akken ad issers taɛrabt tineslemt, i wakken ad iḥseb Lezzayer am akken tt-iḥseb yakan d tamurt n Waɛraben. Ayen i d-iwehhan belli dagini deg umraḥ n tegduda tafransist, yeɛni deg inejmuɛen-agi yellan dagi, neɣ igrawen-agi yellan dagi, d akken unnan-nsen, le discours yettezzi kan ɣef wayen yellan yakan, ɣef wayen ixeddem udabu, ɣef wayen yella yezreɛ udabu, yakk daɣen d wayen yellan seg useggas-nni n 20 ɣer dagini. L'Algérie unie et indivisible i qqaren. Lmeɛna-ines, tamuɣli nniḍen ur tettwaneqbal ara. Abeddel ur yezmir ad d-yili s tmuɣli-agi. Je le combats en tant que démocrate, mais cette histoire ne me concerne pas. Le régime algérien, c'est lui qui a produit l'islamisme, c'est lui qui a produit l'indépendantisme, et aujourd'hui, pour dévier la révolution, pour qu'on ne parle pas des vrais sujets qui sont les préalables, parce que les préalables, ils parlent d'une démocratie et il ne veut pas parler de démocratie. Il va parler de ceci, il va parler de cela, et cetera. Moi, je suis solidaire avec les gens, qu'ils soient du MAK, quoi que ce soit, qui sont... Illa wanda qqaren belli daɣen d lḥukuma neɣ d ddula, neɣ ma d adabu azzayri i d-yesnulfan le MAK. Illa wacu ad twehmeḍ deg wayagi-nni, ad tesleḍ dagi. Il ne faut pas perdre de vue l'essentiel. Et c'est ça. Yeɛni ce qu'on appelle la politique politicienne. Ce que veut faire le régime, c'est vraiment de nous noyer. I wakken ad zerɛen xaluṭa baluṭa. Je vous le dis, mais je parlerai au moins au nom de mes camarades. Tagi i d l'agora, yeɛni, wagi i d awal n ugdud, awal n ugdud ma yili ur yeddukel ara, ma yili ur yeẓri ara amek ara yekk i tlufa-s, yettaf-d iman-is seg wudem-agi swayes yettmeslay. Annect-agi nbeggen-awen-t-id s wudem ayen umi neqqar timeẓrit tilawt, yeɛni des images, des vidéos réelles, hein? Iwakken ad twalim tilawt ay iḍerrun bla azewweq n umeslay. Pour moi, je suis pas dans la révolution. Parce que wagi faya nesfa. Ihi si tikkelt ar tayeḍ ad nuɣal ɣer-wen. EP5, dagi amsawaḍ Lmulud Ubiẓar, si Fransa. La seule chose à des droits de l'homme. Mais ne mentez pas aux Algériens en disant belli s wannect-agi nɛawen les détenus. Tebɣam ad tɛawnem les détenus, fket-as la force i la révolution. Bac ad tefkeḍ la force i la révolution, ilaq ad tbeggneḍ belli c'est une révolution légitime, ad sen-teqqareḍ i le monde entier belli tesɛam la démocratie, même nekkni nesɛa le droit ad nesɛu la démocratie. Et qu'on arrête avec ces histoires de slogans, ad nettnaɣ contre tous les pays, neɣ les divisions internes, lweḥda lwaṭan, c'est pas ça qui va. Il faut être honnête avec les Algériens. Je vous le dis, moi je vous promets un langage de vérité de ce point de vue. Vous pouvez dire, là, si, ah, il veut pas, je me solidarise bien sûr avec les détenus, mais je veux pas mentir aux détenus, au peuple en disant que ce que je fais, c'est ce qui va faire changer les choses. C'est presque du folklore. Vraiment, sérieusement, je mets au défi qui coule là, gars. Et on a, Afrique, ça signifie la révolution. Cette identité démocratique, on peut faire le tour des consulats qui sont plutôt des ambassades qui sont présentes. Vous allez voir la différence de l'accueil qu'on aura. Bien sûr, tout le monde ne serait pas d'accord parce qu'il y a des intérêts, mais il sera difficile de défendre une indifférence à l'égard de la question algérienne quand tu lui donnes la légitimité. C'est pas moi qui l'ai inventé. La guerre de libération, la guerre de libération entre 54 et 56, ça a le même problème qu'aujourd'hui. Il y a eu l'appel de novembre, bien sûr, pourquoi ? C'était pour se libérer, c'est français. Mais le peuple algérien lui-même n'était pas rassuré, une bonne partie du peuple algérien. L'opinion internationale n'était pas rassurée. Mi d-yewweḍ Ɛebban Remḍan, yexdem, yefka-yas i la révolution, il lui a donné des valeurs. Belli c'est une révolution progressiste, laïque, démocratique. Nekkni on s'est inspiré de ça, mais à partir de là, il a rallié les courants politiques en Algérie. Et mi yewweḍ Aït Ahmed ar l'ONU, quand il parlait, là, on l'écoutait. Mi iruḥ le congrès afro-asiatique de Bandung, on l'a écouté parce qu'il a parlé au nom de la démocratie et du progressisme. Donc, aytmaten, ne croyez pas que nekkni, et c'est le cas de le dire malheureusement, l'encadrement, s'il y en a un de la révolution à Zagreb, il est aventurier. Ur d-nexdim ara, ur nebni ara un bon projet, ur t-id-nesbeggen ara. Si c'est notre cas, c'est pas le cas des États, des gens qui sont à la tête des États à travers le monde. Ils réfléchissent, ils veulent avoir Ad nuɣal ɣer-wen di tegnit ar tayeḍ. Les vraies solutions. Est-ce que les actions Di tilivizyu n teqbaylit takanadit. Amsawaḍ Mulud Ubiẓar. Syagi si Paris. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣer-wen, attan tewweḍ-d 5 n tmeddit, rnant fell-as 20 dqiqin, neɣ dqiqat. Am akka wen-d-nenna, dagini la heddren medden deg Iɛricen, meɛna llan Iɛricen iruḥen yakan, heggan iman-nsen ad ruḥen wiyaḍ. Dagini deg umraḥ n tegduda tafransist. Am akka wen-d-nenna, xas ini-d d awal kan i d-iḍerrun, ittezzi kan deg wawal, yal yiwen issewway ibawen-is dagini. Wa c'est l'unité, asmi c'est l'unicisme à l'algérienne. L'Algérie unie indivisible, ad dawaren s tmacahut-agi n lḥukuma. Ma nezmer ad d-nini akkagi, ilaq ad d-nini tidet. Akkagi tella lḥal, akka i yella lḥal dagini deg umraḥ-agi-nni n tegduda tafransist. Yakk daɣen d wigad-nni nniḍen ad tettwalim akkagi-nni zdat-neɣ. Wigad-agi d wigad-nni n derbuka, wigad-nni yekkaten ṭṭbel dagini. Taḥya Lezzayer, et on tourne en rond. Ulac akk yeɛni ayen akkagi i d-ibanen d amaynut. Nezmer ad d-nini d ameslay n ugdud, d ameslay aɣerfan, neɣ taɣerfaẓrit, yeɛni le populisme. iɛum le populisme, ma nezmer ad d-nini, d netta i yeṭṭfen akk tiɣemmar dagini, deg umraḥ-agini n tegduda tafransist. Ihi, am akka wen-d-nenna, TV5 tettawi-yawen-d tilawt, tilawt iḍerrun dagini, deg umraḥ n tegduda tafransist. D annect-agini i nebɣa ad wen-d-nessiweḍ, ad wen-d-nessiweḍ tidet, ad wen-d-nessiweḍ ayen iḍerrun beddat, mačči d ajewweq n umeslay. D annect-agi i d iswi n TV5, i wakken ad turar tagnit-agi tamezrit, yeɛni historique, n wass-agi, n yimir-a, le présent. Am akka wen-d-nenna, la nettidir amezruy n yimir-a, l'histoire du présent, xas ulamma ur ibeddel ara s wayen iḍerrun neɣ yeḍran yakan di le mouvement, yeɛni deg umussu aɣelnaw yeḍran gar iseggasen n 20 almi d 62. Annect-agi-nni mazal iddawar, mazal ur nufi ara abrid, ur ufin ara abrid ansi ara teffeɣ taluft. D akken i daɣen nezmer ad d-nini d akken annect-agi-nni d ayen yezreɛ udabu si 62 ar ass-agi-nni i yessawḍen Izzayriyen ur ttwalin ara s tmuɣli nniḍen. D ayen daɣen tezreɛ Fransa tamhersant asmi tella therres tamurt, coloniser le territoire qu'on appelle, i nsemma s lekdeb l'Algérie, yuɣ lḥal l'Algérie-agi ur telli ara meqbel ad d-asen nutni. Ihi d nutni i s-yefkan isem, d nutni i yerran ad sduklen wigad-agi akk igduden-agi yellan di tmurt-agi mu tsemma Lezzayer, d akken mebla ma d agella tcawer-iten, am akken qqaren s tefransist, ce n'est pas la volonté de ces peuples qu'on appelle aujourd'hui les Algériens faussement, qui a créé l'Algérie. C'est la France qui a créé l'Algérie contre la volonté de ce qu'on appelle faussement toujours les Algériens. Et le mouvement national des années 20, yeɛni amussu aɣelnaw n yiseggasen n 20, neɣ itri n Tferka Ugafa, l'étoile nord-africaine, d nutni i yebɣan ad sduklen ayen texdem Fransa i wakken-nni ad tt-ssufɣen. Lameɛna teẓram akk mačči dagi ara wen-d-nɛawed neɣ ara wen-d-nales amezruy, d akken d Leqbayel i yekkren i Fransa, wiyaḍ nniḍen ur d-ddin ara. Ɣer taggara d wigad-agi nniḍen i mu tefka Fransa leḥkem. D annect-agi i nettwali tura, d annect-agi i nettwali tura ara d-iḍerru dagini, deg umraḥ n tegduda tafransist, neɣ ad d-iḍerrun di Lezzayer daɣen. Ayen nniḍen daɣen ad d-nuɣal ɣer ɣur-s, ayen i wen-d-nenna di tazwara, d akken, yeɛni allalen-agi n taywalt, les moyens de communication, ajernan, ṛṛadyu, tilivizyu, neɣ anda ttmeslayen d iɛricen, nezmer ad d-nini ur d-qqaren ara tidet, mačči d tidet i d-qqaren. Llan wiyaḍ, nettwali belli di temnaḍt talemmast n tmurt-agi n Lezzayer i d-itteffɣen, tamnaḍt talemmast, ayen mu neqqar l'Algérie centrale, neɣ le centre de l'Algérie, c'est la Kabylie. Annect-agi-nni d tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel i d-itteffɣen, ama di Tubiret, ama di Bgayet, ama di Tizi Wezzu, tikwal xas ini di Lezzayer. Lameɛna ilaq ad neḥsu belli timnaḍin-agi akk i d-nedreɣ d tamurt n Leqbayel. Tjebdeḍ akkinna ula ɣer Ǧiǧel d Sḍif, lameɛna xas ini-d timnaḍin-agi ma ur teqqiment ara aṭas deg-sent iṭṭfen di tjaddit, kra n tudrin kan di Ǧiǧel neɣ di Sṭif i d-mazal, yakk daɣen temnaḍt n Burǧ Buɛrariǧ. Annect-agi-nni neẓra daɣen wigad-agi d-itteffɣen, d Leqbayel i d-itteffɣen, wiyaḍ nniḍen ur ten-nwala ara. Ayen umi neqqar tilivizyuwat-agi d-yesskanayen tamurt n Leqbayel teffeɣ-d s iberdan, ur d-sskanayen ara Wehran, ur d-sskanayen ara Ɛennaba, ur d-sskanayen ara Qsenṭina, ma yella leḥḥun, ma yella ttcekkin, ma yella yettili-d tikliwin. Annect-agi nesḥassef aṭas, yeɛni deg les médias-agi, ma nezmer ad d-nini akkagi, yeɛni imaṭṭafen-agi n tilivizyuwat nniḍen ur ttmeslayent ara ɣef annect-agi, ur ttawint ara tidet. D tamurt n Leqbayel i sseqdacen s yisem n Lezzayer. Qqaren-ak les Algériens la leḥḥun, les Algériens la leḥḥun si ṣṣbeḥ ama d tameddit. Yili mačči d les Algériens ara ileḥḥun, ara ileḥḥun d Leqbayel. Ula d dagi, amur ameqqran deg-sen d Leqbayel i yellan. Lameɛna sskanayen-d iman-nsen d Izzayriyen. Ihi, ad wen-iniɣ, aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n wass-agi, n lḥedd 30 di magu 2021, yeɛni sin wagimen snat tmerwin. Ihi, ad wen-iniɣ ar tikkelt nniḍen, ad nettkemmil la neṭṭafar ayagi ay iḍerrun dagi di Paris, deg wayen i d-ttawin akka ikabaren, neɣ win umi neqqar tinekriwin neɣ tanekra n lḥirak. Maca lḥirak-agi daɣen ur iban ara anwa wa, acku ulac yeɛni udem n lḥirak, ur yesɛi ara udem lḥirak-agi. Axaṭer ma yesɛa udem, ilaq ad d-iban d acu ara yettmeslay. Maca ayen akka yettmeslay dagini, xas ini-d tikwal d unnan n udabu, c'est le discours du pouvoir. Ayen umi neqqar l'unicisme, l'unicisme-agini, c'est d ayen nessen yakan, akken qqaren akkenni, l'Algérie unie et indivisible. Annect-agi d discours n lḥukuma, d discours n udabu, n 62 ar ass-agi. Maca annect-agi ur yessefraḥ ara, ur d-yettawi ara ar zdat tamuɣli tajdidt. Ilaq ad neḥṣu belli ayen ad d-yawin ar zdat tamuɣli tajdidt, d akken ilaq ad awin abrid n lemqadra n wayeḍ, n ṛṛay n wayeḍ, daɣen nezmer ad d-nini tamurt n Lezzayer meqqret, ur tezmir ara ad tili s wudem n l'unicisme-agi meqqaren akka, ur tezmir ara ad teddu, am wakken qqaren, unie indivisible. C'est impossible. Axaṭer nenna-d di tazwara belli d Fransa i d-ixelqen l'unie et indivisible, mačči d Izzayriyen, mačči s lebɣi-nsen, mačči s lebɣi n Izzayriyen. Fransa terra deg yiwen ucekkar yakk igduden-agi n Lezzayer, tsemma-yasen Izzayriyen. Wass-agi ufan-d iman-nsen, ulac win i iqeblen wayeḍ di tidet. Yal yiwen iqqar-as ad nezwir deg waya, mačči d aya i d amezwaru. Yal yiwen iqqar-as tamsalt-agi mačči d lweqt-is, mačči d lawan-is. D tamacahut-agi ara d-tezzin, ara d-dawaren akk wigad yettnejmaɛen dagini, wigad akk yettmeslayen dagini. Ihi, ad wen-iniɣ, ad neḍfer di ddurt i d-iteddun, ad nuɣal ar ɣer-wen ddurt i d-iteddun, ɣer wayen akka iḍerrun. Nessaram ad tbeddel tmuɣli, maca d ayen ur nessefraḥ ara, ad wen-iniɣ tidet, d ayen ur nessefraḥ ara. Ihi, ad wen-iniɣ, neǧǧa-ken di talwit, neǧǧa-ken di talwit, ttḥadaret iman-nwen. Ihi, ad wen-iniɣ, TQ5, Lmulud Ubiẓar dagi si Paris, amsawaḍ n TQ5, Lmulud Ubiẓar dagi si Paris. Ar tikkelt nniḍen. Ǧǧiɣ-awen talwit.